Bismillahir Rohmanir Rohim. Tóile ere añára ki dekíra? Sura ekkán, picture ekkán dekíra. Ere házana giya asé diya, cupboard or uore dhol dekír, cupboard or bútore cupboard dekír, teapot dekír, bottle dekír, telephone dekír, chair dekír, apple dekír, box dekír, book dekír, table, dog, cat, in beci dekíya. Te ere añárar hoódde make sentences. Sentences bano, like this, inor dhoilla. Masai, the box is on the table. Fitiwa tebilor uore. Te añárattu uggwá hoi, ya kuttar hotá hoi. The dog is under the table. Telephone or hotá hoi. The telephone is on the table. Baade botol asé sallar giya dular bútore uwa. The bottle is in the basket. The box is on the table. The orange is in the box. The chair is behind the table. The cat is under the chair. The teapot is in the cupboard. The doll is on the cupboard. Héngori banaito hoódde. Be maro hoódde, ere adjective uggwá diya foribó. The blue ball is in the big box. Asmaringa bol bodda fitir bútore. Tare ki goijjum? Hala teapot cupboard or bútore goijjum. The black teapot is a big cupboard, bodda cupboard or bútore. Toi baade chair gán cupboard or muúntu na. Yián cóñço chair hoi na. The small chair is in front of the cupboard. Dhoóñr bilai uwá gura chair or lamat. The big cat is under a small chair. Héngori héngori añára héngori banaiyum, incállah. Ei yián banaiyum diriya.